Kampiyon manen iti People's Champ ani Manny Pacquiao. Daytoy ket kalpasan na nga inabak ni Joshua Clottey. At the report ni Press Corps, Daryl Belardo. Marco Antonio Barrera, David Diaz, Eric Morales, Juan Manuel Marquez, Ricky Hatton, Ken Miguel Cotto. Sumagmamanulaing dagitoy kadagiti adu a pinaay ni People's Champ Manny Pacquiao iti lubong iti boxing ket March 14 aldaw iti Domingo sa J. Dallas Cowboy Stadium, Texas, USA. Nagsarding man garod iti orasen ta isuman iti nabayag nga uray alaban nan ken ni Joshua Clottey. Agpapanpay lang iti boxing ring ni Clottey ket madlawan ken magkitan iti kinapigsa iti auranan. Determinado nga bakin na ni Pacman. Ket kabayatan iti laban napigsa ken natibker at talaga ni Clottey. Ngem saan na nagbalin alapet daytoy tapnog prosigi ni Pacman agi pa ibet iti agduduma a kombinasyon. Left and right hook, uppercut, ken agkakapigsa a jab. Rason tapno inagarod maperdi iti depensa ni Clottey. Napigsamet iti danog ni Clottey, ngem awan talaga iti papanan na, gapo iti kinapaspasmet iti tirada ni Pacman. Iti kinaado iti nagbuya iti Dallas Cowboy Stadium, ket maysa a record-breaking iti laban. Nasurok a 51,000 boxing fans iti napan nagbuya, ken may katlo etoy nga kaduan iti nagbuya iti boxing history. Nagpintas iti nagbalinan iti laban ti duwa nga boksingero. Dagitimet nagbuya ket agsasabali iti spekulasyon iti agbalin nga kay papanan iti laban. At dagarod iti panunot iti knockout kontra ken dagiti agsabali nga boksingero. Ngem kamudyanan na nadependaran man ni pound for pound king Manny Pacquiao iti WBO welterweight championship belt nan. Ken patienmet iti adu nga Pilipino nga iti laban na adaytoy iti mangpatibker manen iti pinagkaykaysa tayo nga Pilipino. Naiyawid garod ni Pacman iti 12 million US dollars. Ken naikan pa iso na ti award a honorary championship for Elite Boxer Award. Award amay papaay kadagiti respetado ken kalalaingan na boksingero ditoy lubong. Naikan pa ni Pacman iti World Boxing Council Diamond Belt. Belt amay ipakita nga isunan iti kalaingan nga boksingero ditoy lubong iti tiyempuna. Para iti Press Corps, Daryl Belardo. Umar arangkada latta iti Cleveland Cavaliers sa JNBA itay bigat. Inabak na ti Boston Celtics iti score 104-93. Gagayem ken kakabsat, dayta ti pakabukluan dagiti kangrunaan nga damdamag itanga aldaw ditoy. Press Corps, itinagan ni Eddie Caliso, toy pagayam yo nga nagipadamag, Ryan Pardo.